Margetson yn cael y cyfle i redeg ar Bale, a chyfle i groesi. Bale at Gemmet Hudson! Wel, hanner foli. Fe nath ei ddal honna'n bert. Dim trafferth i Absalom yn y gol. Ond oedd ei'n ergyd bwerus. Cummins. Casglu'r bas oddi wrth Pritchard wedi parhau a'i rediad. Cummins! O, mae'n taro postyn! O, mor anlwcus, ergyd bwerus gan y cefnwr yn taro'r postyn, ac yna oddi ar Absalom am gic gornel. Mae Malkin wedi sgrechen am y Bale lawr o'r asgyll dde yma. A Malkin sy'n cystadlu mewn at Newell. Newell geith ei ail gyfle. A'r arbediad yn un dda. Malkin yn ennill y peniad. Oedi yn ar amddiffyn. Cyfle i Newell. Arbediad gan Radcliffe. Margetson yn ei ffenio'n glir. Caradogan at Shepherd. Shepherd yn oedi. Ac yna agor i gorff a'r bas yn berffaith i lwybr Cummins. Cummins ymlaen tuag at rhediad Danny Williams. Absalom oddi ar ei linell. Danny Williams ar y foli a'r gic dros ysgwydd. Heibio'r postyn. Wel, Absalom yn clirio gyda'i ben a nôl y dathi a hanner cyfle i Danny Williams i gefn at gol. Y gic dros ysgwydd, heibio'r postyn. Pritchard yn troi, gwaith clyfar ganddo fe. Cyfle i Danny Williams. Williams yn sgorio, ond y Llymanwr wedi codi i Liman. Williams yn cam sefyll, ond rhwystredigaeth i Pontypridd. Aaron Edwards yn ffigio, yn ergydio ar arbediad yn un ragorol gan George Radcliffe. Chwarae gwych gan Aaron Edwards a'r ergyd isel yn cael ei harbed yn dda. Corey Shepherd yn troi mewn i drwbl, colli'r meddiant, a nawr lle fan hyn gan Aberdaki, sgiliau hyfryd. Aberdaki yn glir. Aberdaki yn erbyn Radcliffe. O, mae'n ergyd sal gan yr ysgellwr. Ac yn y diwedd mae'n hawdd i George Radcliffe i'w harbed. Aberdaki, o ddim rangen iddo fe feddwl am groesi, syth am gol, ond yn methu gorffen a rhwystredigaeth pellach i Colin Caton a'i dîm. A'r Bale yn cyrraedd Aberdaki. Fe gafodd y cyfle euraidd yna i roi'r Bala ar y blaen. Ydy'n gallu creu cyfle fan hyn i un o'r gyd chwaraewyr. Aberdaki at Asan. Asan yn croesi. Malkin yn penio. Heibio'r postyn unwaith eto, o fe gath Malkin cyfle fanna, ond i ergyd i beniad heibio'r postyn. Colin, when you reflect on today's result, a point gained or 2 points lost? I think it's 2 point lost. I thought the first half was quite equal. If it goes on possession, they win the game, but you get nothing for passing it 30 times. And they passed it really well, but didn't really have a clear-cut chance in the game, all through the game. And if you look at our chances, Aussie's gone through one-on-one. We've created lots of chances in the second half, and we've absolutely dominated the second half. I think a draw is a fair result, but it's definitely a positive one for us. I think, you know, when you lose your spine of players who've been in our team on a regular basis, it's tough, but the boys adapted again and shown again in any shape we play we can be a threat, so yeah, I'm happy with that. 7 gêm wedi mynd yn yr uwch gyngrau'r hyd yma. Ples iawn gyda'r dechreuad mae Bala wedi wneud? Do, mae wedi bod yn wych, fel ni'n dweud, a neb wedi colli, a ti'n modd pigo pwynt yn erbyn TNS yn y wythnos. Pwynt arall fan yma, mae dal yn lle anodd i dod, ti'n modd, so da ni'n gysgol cario ymlaen mynd, a ti'n modd, wneud y results dechrau dod eto.